Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah, Sayyidina wa Maulana Muhammadin ibni Abdillah, miftahi babi rahmatillah, al-qaimi bihuquqillah, wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Wa la haula wa la quwwata illa billah. Allahumma ahrimna ladzdzata ma'siyatik, warzuqna ladzdzata ta'atik. Amma ba'du. Samahatal ulama al-kurama al-ajilla, wa nakhussu bidzikri fadilatal muwaqqar Kiai Abdul Wafi, Ketua Takmir Masjid Sabilul Muttaqin sè abdhina sanget molja'aghi. Ajunan Fadilatal Muhtaram Kiai Wahyu Zubaidi, pangasuh Yayasan Khairul Abrar. Ajunan Fadilatal Muhtaram Ustadz Zukni Latif. Ajunan Fadilatal Muhtaram Ustadz Zainal Abidin. Sarengngan ajunan Fadilatal Muhtaram Ustadz Muhammad Rafiq. Sarengngan sadhâjâ para tokoh, para kiai, para ulama sè kasadhâjâna abdhina sanget molja'aghi, terhormati. Sahibul Hajah Fadilatal Muhtaram Bapak Muhammad Tarib, sè malem samangkèn ka'dinto ngaghungè hajat. Sè partama, nyokkorè abâ'na karna èparèngè rèng seppo sè saleh, èparèngè rèng seppo sè alako bhâghus dâ' ka potona. Saèngghâna è malem samangkèn ka'dinto Sahibul Hajah ingin mengucapkan mator kaso'on dâ' ka bângaseppo sè èsalamettè ka'dinto, kalabân marabu kaulâ sareng ajunan maos Yasin, tahlil, shalawat bân sapadâna. Mandhâr moghâ sadhâjâ ghânjhârânna è malem samangkèn ka'dinto dhâddhiyâ sabâbbhâ mabhungana almarhumah ka'dinto, èpatèngghi dârâjhâddhâ, èsapora dhusana. Amin, Allahumma amin. Jhughânan è malem samangkèn ka'dinto acara al-ihtifal, araya'aghi bi Maulidir Rasul kalabân kalahèran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sè ka'dimma ka'dinto lakar ampon parènta bi' Allah, "Qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fabidzalika falyafrahu." Qul, ngoca' bâ'na Muhammad, "Bi fadlillahi," kalabân paparèng kaotama'an Allah, "wa bi rahmatihi," bân kalabân kanèsanna Allah, "fabidzalika," maka kalabân ka'dissa al-fadl war rahmah, "falyafrahu," maka beccè' bhunga'a dhibi'in kabbhi. Maka duwâ' hal ka'dinto sami-sami parèntana Allah. Sè partama nyokkorè rèng seppo, sè nomer duwâ' nyokkorè dâ' ka kalahèranna Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah adhâbu è dâlem Al-Qur'an, "Anishkur li wa liwalidaik." Bâdâ ayat sabellunna, "Wa wassaynal insana biwalidayhi, hamalathu ummuhu wahnan ala wahnin, wa fisaluhu fi amain, anishkur li wa liwalidaik." Allah awasiat dâ' ka kaulâ bân sampèyan kaangghuy alako bhâghus dâ' ka orèng seppo. Baik orèng seppo ka'dinto ghi' odi' atabâ ampon sèdhâ. "Wa bil walidaini ihsana." Bân dâ' ka orèng towa duwâ' kaulâ bân sampèyan èpakon alako bhâghus. Bâdâ orèng atanya, "Rèng towa abdhina ta' andi' akhlak, ma' kè? Rèng towa abdhina kèto jhubâ', ma' kè?" La ka'dinto, meskipun jangankan ghi' abhâjâng rèng towana sampèyan, kafir sakalipun, sampèyan kodhu abhâktè bhâghus, alako bhâghus dâ' ka orèng towa. Kafir, kafir. Pagghun usaha alako bhâghus. Jangankan ghi' abhâjâng, karo ghun ghighirân, karo ghun misalla nokolan. Pagghun abâ' kèto kodhu alako bhâghus dâ' ka orèng towa. Bahkan cangkolang jhâ' sakèng, Pa' Khotib nè, mabâdâ hol salama bulân Molod bân arè, bân malem, bân malem. Molodhân bân malem, malem mangkèn nèka ngonjhâng rèng Palakpak, malem lagghu' malem ngonjhâng rèng Proppo, lagghu' malem ngonjhâng rèng Palengnga'an, lagghu' malem polè ngonjhâng rèng Blumbungan, sampè' sabulân, insyaallah tadâ' tanana. Obus, pasè' bân malem. La ka'dinto ta' bisa malès kabhâghusânna orèng towa, ta' bisa. Dhâri sakèng rajâna ponapa kamoljâ'ânna kabhâghusânna orèng towa dâ' ka ana'. Sabulân sakalèpon, 3 bulân sakalèpon, ma' bâdâ hol bân arè, ta' bisa kaangghuy males kabhâghusânna rèng towa dâ' ka ana', ta' bisa. Maka èdhâbuwâghi bi' Allah, duwâ' kaulâ bân sampèyan sè kodhu asokkor. Partama, "Anisykur li," hendaklah bâ'na kabbhi rèya asokkor dâ' ka sèngko'. Asokkor dâ' ka pasèra? Dâ' ka Allah. Kaulâ bân sampèyan nèka, ma', pabânnya'an sokkorra tèmbhâng ngo'-morongo'an rowa. Kaulâ bân sampèyan kan bânnya'an ngo'-morongo'an. Ngo'-morongo' malolo. Bhâkon la arghâ sabidhâk, ghi' korang bhâi. Jhâ' ngabâs ka sè 70, ta' lemmar. Ta' lemmar. Mangkana èdhâbuwâghi, mon urusan dhunnya, rè', sapa bhâi, rè'? Makè kèyaè padâ, makè kèyaè. Mon urusan dhunnya nèka pakon ngabâs ka sè mabâ'â. Aslina rè parèntana sanèka. Mon urusan dhunnya pakon ngabâs ka sè mabâ'â. Bhâko misalla, sè arghâ sabidhâk ngabâs ka sè 50. Lho iyâ. Alhamdulillah, andi' sabidhâk. Wah, 50, wah. Lho iyâ. Iyâ, mon ngabâs ka sè 70, setruk, wah. Setruk. Ana' ta' sokkor, korang malolo. Lha, ha? Lha, manossa nèka andi' sifat nèka, Ma'. Napa? Korang malolo manossa nèka. Toma'. Toma'. Mon èro' toro' sanèka, Ma'. Mbah, makè kèyaè rè kan ta' toma', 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 tè. Sè andi' lembaga ro korang tèngghi lembagana, bâi. Sè andi' santrè korang bânnya' santrè. Sè andi' mobil korang bânnya' mobil. Padâ mon ta' èseddhir bân iman, malarat, talandhut manossa rè, Ma'. Talandhut. Maka sèttong èpakon asokkor dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bân kaulâ sareng ajunan kèto korang napa dâri Allah? Jhâ' kabbhi la èpagratis bi' Allah, Ma'. Napa'an sè èpagratis bi' Allah? Empèyan nèka ta' mènta lambâ', ta' mènta mata, bi' Allah èparèngè. Ta' mènta kopèng, bi' Allah èparèngè. Ta' mènta soko, bi' Allah èparèngè. Iyâ, bâdâ kadhâng orèng sè ta' èparèngè soko. Coma kèto kadhâng kalebbiyân dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Torè, torè. Sè sakèng sampèyan ngèrèng palattak èparèngè obâng, mangkèn nèka bâdâ orèng aberri' pèssè 500 juta, bhunga ta' bhunga? 500 juta, Pak. Senneng ta' senneng? Ghulâ molaè odi' sampè' mangkèn, kabhârnanna pèssè 500 juta rè ta' man-ngatèna laghi', kok. Dhuli sakèng bânnya'an pèssè 500, iyâ, mon sampèyan mungkin pernah ngatèla, mon kok enjâ' ta' toman laghi'. Iyâ, mon 500.000 serrèng, kana'. 500.000. 500 juta, ta' pernah laghi', ta' pernah. Kan bânnya' 500 juta ghânèka, èngghi. Aghâbây roma, insyaallah ghânteng 500 juta ghânèka. Mellè mobil, ollè duwâ', insyaallah, ollè duwâ'. Coma, mèsalla sampèyan èparèngana obâng 500 juta, kèng bâdâ syarat, ta'? Apa? Pellèra togel. Ayo. Èberri' pèssè 500 juta, kèng syarat ta' pellèra togel. Ngala' sè dimma? Mara, mara. Oh. Ango' dimma? Arowa. Obâng kor pellèra togel, sè togel, wah. Allahumma shalli ala Muhammad. Berarti dâ' remma, cangkolang, cangkolang. Sampèyan makè andi' pèssè 500 juta, Ma'. Mon dâ' sè èghu-ghânggu dhing malem, laèp-laèp. Ghâbây apa kor ghun pèssè 500 juta? Mon tadâ' rowana, tè. Padahal kor ghun tellor, duwâ' tellor, tè. Wuh, kèng manfaatna. Wah, ajhâr-ajhâr, tè. Mon tadâ' rowa. Allahumma shalli ala Muhammad. Mara, mara. Kaulâ bân sampèyan nèka korang malolo sanyatana. Sanyatana nè'mat dâri Allah nèka luar biasa, Ma'. Cokop, cokop nèka lho. Kaulâ sè sabbhân karo taon 2020, ponapa 2021, bâkto corona kèsa, è compo' kèta bânnya' sè capo'. Sampè' bâdâ orèng sè ngolak ponapa nyamana. Oksigen ka Mekkasân. Bâdâ atanya kaulâ, "Saponapa nèka arghâna?" Ca'èpon bâdâ sè 600, bâdâ sè 800. Bâkto ka'dinto karna anu, corona ka'issa. Dhâddhi kaulâ atanya, "Ka'dinto tabung sè rajâ nèka èangghuy ka orèng cokop sanapa arè?" Lha, nèka ma' orèng ngoca', "Ma' sanapa arè, 2 jhâm la tadâ' raè." 2 jhâm, 800 rè 2 jhâm tadâ'. Ghânèka bânnè nyabâ nyaman, to. Napa namanya? Nyabâ paksaan ka'issa. Ngangghuy oksigen, to. 800 2 jhâm. Sampèyan anyabâ malolo, tè, saarè samalem. Bârâmpa nyabâ ghânèka? Gratis, ghânèka, gratis. Sala kadhâng kor bânnè karo ghun nyabâ, bân ko'-roko'an ngobus, tè. Èngghi, betul, betul. Korang napa kaulâ bân sampèyan? Korang napa? Abu, nè'mat rajâ dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mangkana èdhâbuwâghi, Allah nèka adhâbu dâlem Al-Qur'an, "Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha." Bâ'na jhâ' sakènga mètong ka nè'matta Allah sè èparèngaghi ka bâ'na, ta' kèra mampu. Dhuli sakèng bânnya'na nè'matta Allah nèka. Mangkana sèttong, "Anisykur li." Kaulâ bân sampèyan èpakon asokkor dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sè nomer duwâ', "Wa liwalidaik." Bân kaulâ bân sampèyan èpakon asokkor dâ' ka orèng towa nèka, Ma'. Ampon, jhâ' la-nyala mon orèng towa, Ma'. Karna cangkolang, amal kalakowanna abâ' nèka mangkèn nèka barokana amalla orèng towa, Ma'. Cangkolang, cangkolang. Kaulâ, Ma', rè, rè. Mangkèn nèka kaulâ neggu' mik. Apidato, asurbanan, ka'emman-ka'emman. Wallahi, bânnè kèng kalakowanna kaulâ. Kaulâ nèka mon kalakowan padâ bân sampèyan, tè. Sobbhu palèng karo ghun roka'at. Mon ta' ontong, talambus ka kolo satengnga sèttong. Èngghi napa bhunten? Adhu, tahajjud ta' patè, Ma', la colle. Duha ta' patè. Ngajhi Qur'an tello arè, adhu, ta' hatam palèng karo ghun tello lambâr. Èngghi, èngghi, padâ, Ma', padâ, Ma', padâ. Kèng abâ' kèto kadhâng barokana rèng towa, Ma'. Kaulâ bân sampèyan lambâ' ghi' na'-kana' mungkin ghi' sempat bâdâ sè ngakan apa? Jringkèng, ah. Jringkèng. Ah, kan dia apa, apa, apa? Jringkèng, sampèyan ngakan jringkèng lambâ'. Rang-korang, sè ngakan sè potè, cè' usa tellasan. Mangkèn ma' sè potè malolo, tè. Mara, jhâ' kadhâng kèng bâdâ pangajiân, bâdâ onjhângan, pas bâdâ sè cenggeng, ro. Pas, apa, huh, tenggeng iku. Dhuli sakèng bhungana, tobuk la sè potè. Apa paghâmpang samangkèn, kaulâ bân sampèyan? Kaulâ bâri' kapangghi bân sèttong orèng adhâbu, "Adhu, makè, mon lambâ' ka'dinto makè, dâri Kadur." Telepon dâri Kadur. Dâri Kadur kèto mon bâdâ tu'uman bherrâs, ka Mekkasân ajhâlân. 3 kilo, 3 kilo. Bherrâs 3 kilo. Ajhâlân dâri Kadur ka Mekkasân. Mangkèn sampèyan èro-soro bi' rèng towana. Soro ta' osa ka Mekkasân, SD bârâ', wa. Kapalakpak bâdâ bherrâs 3 kilo. Soro ngonè, mangkat apa enjâ'? Soro ajhâlân. Ngendhi. Allahumma shalli ala Muhammad. Ghu ta' ma' ngoca', "Abu, jhâ' karo ghun 3 kilo, ma' dina mellè bhâi." Adâ' itu, ta' korang, ta' korang, bhunten sampèyan, ta' korang, ma'. Lah, coma nèka masalana, abâ' nèka korang sokkor dâ' ka Allah. Rang-korang malolo manossa nèka. Mangkana ka'dinto kaulâ bân sampèyan. Lah, bilâ bi' kaulâ sareng ajunan ka'dinto nyokkorè dâ' kabâdâ'ânna orèng seppo. Mandhâr moghâ kaulâ sareng ajunan tamaso' dâ' ka orèng sè abhâktè ka orèng towa. Amin. Allahumma. Bân cangkolang, Ma'. Amalla rèng kaulâ bân sampèyan ghellâ'. Poto nèka, Ma'. Amalla rèng towa. Dâ' remma, sakabbhiyânna ponapa sè èkalako bi' kaulâ bân sampèyan ka'dinto, Ma', rèng towa mèlo, Ma', rèng towa. Dhâddhi ghânjhârânna sana molaè ghellâ' sè maca Yasin, tahlil, ka'issa ghânjhârânna ka rèng towa, Ma', ka rèng towa. Makè ta' khusus sè bi' sampèyan, ta' osa Fatihah. Ya Allah, ghânjhârânna ka'dinto èterraghi bâkal seppo. Ta' osa, pagghun dâpa', pagghun dâpa'. Bhâjângnga sampèyan, tahajjudda sampèyan, ngajhina sampèyan, ju'-toju'na sampèyan, itu sadhâjâ ka'dinto pagghun èpadâpa' ka rèng towa. Anapa? Ana' ka'dinto amalla rèng towa. Kèng mon rèng towa bânnè amalla ana', bhunten. Allahumma shalli ala Muhammad. Maka kaulâ bân sampèyan cangkolang, Ma', cangkolang, tèghâl torè, jhâ' bingabiyaghi odi', Ma', tèghâl. Abâ' nèka sè èarep abâ' nèka kan poto. Tèghâl torè la tèrakatè poto nèka. Dâ' remma carana nèka, pangajiân kaulâ bân sampèyan toju' abi' nèka. Torè, niyat tèrakatè poto, Ma', niyat tèrakatè poto. Ma'lè poto kèto salamet sakèto, lè. Karna cangkolang, jhâ' mangkèto jhân budi, jhân budi, jhân rosak. Èdhâbuwâghi sareng Kanjeng Ghustè Rasulullah, kaulâ lambâ' arèng seppo lakè' nèka sèdhâ taon 2011. Sabellunna sèdhâna, kènto nolès wasiat, Ma', tolèsan sampè' tello lembâr. Kènto bâdâ sala sèttong potongan hadis, sampè' enga' abdhi sampè' mangkèn. Kènto bâdâ hadis sakèto dâlem wasiatta. "Ma min yaumin illa walladzi ba'dahu syarrun minhu." Tadâ' dâri arè, kecuali marèna arè jiyâ jhân jhubâ', jhân jhubâ', illa an talqauni, sampè' tapangghi bân Allah. Dhâddhi la budi kèto jhân jhubâ', jhân jhubâ', jhân jhubâ', Ma', arè. Bânnè arèna sè rosak, bhunten, bânnè jhâman, bhunten, Ma'. Èdhâbuwâghi bi' Kanjeng Nabi, "La tasubbud dahr." Jhâ' nyala'aghi apa jhâman. Jhâ' nyala'aghi arè, jhâ' nyala'aghi bulân, bhunten. Sè rosak ponapa? Manossana, manossana. Dhâddhi kaulâ bân sampèyan jhân rosak, jhân rosak. Nah, sè èkè' ponapa sè èkapèkkèr abâ' nèka poto, lho, poto. Jhâ' nèka la jhâman samangkèn, la jhâman samangkèn. Antara jhubâ' bân bhâghus la malarat sè ponapa èpèsa, Ma'. Dâ' remma è jhâmanna poto kaulâ bân sampèyan. Nèka jhâ' la mangkèn, la mangkèn nèka, Ma'. Na'-kana' ngodâ samangkèn kadhâng mangkat marè Isya sampè' para' sobbhuwâ, kaloppaè ka bâkto lebur maèn game. Èngghi napa bhunten? Nèka jhâman samangkèn, dâ' remma è jhâman ghu'-lagghu' poto kaulâ bân sampèyan. Sanèka, lè. Maka kaulâ bân sampèyan ngèrèng ngajhi, solat, du'a, kabbhi niyat marakatè na' poto. Terros ta' terros? Kaulâ Andi' bhuju', Ma'. Asmana Kè Nurbidin. Kè Nurbidin kèto, Ma', mon maca Fatihah, ta' teppa'. "Ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin." Bhuju' nè. Bunangka, bhuju'. "Ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin." Sanèka. Berarti mon maca Fatihah apa pon ghânèka, Pa'? Bâdâ potona bân alèm, Ma', pottrana. Asmana Kè Darmawi. Èkasareng mondhuk sareng Kè Majid dinè. Ma'alèm. Dhâddhi kobhâr ka Bunangka. Mator ka bângal kèto, mator ka bhuju' kèto. Bâ, Pa', Ma'. Ngèrèng pola abdhina madhâpa'a dâ' ka ajunan. Apa, Cong? Ajunan maos Fatihah ta' teppa', Ma'. Sè dimma, Cong? Ka'dissa' sè maca ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Oh, dâ' remma sè teppa', Cong? Ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Nyaman rowa la. Èpateppa' ka'dissa'. La kèto bhuju' padhâbu, Ma'. Ta' iyâ, Cong, èkowa. Mon colo'na na'-kana' satèya, fasih, teppa', Cong. Kèng ta' dâpa' ka langngè' èko. Huh, rèya, Ma'. Èngghi napa bhunten? Nè, cangkolang, cangkolang. Ghulâ rè. Arè karo ghun cangkolang. Arè bisa jadi karo ghun ta' abhântar. Ta' dâpa' ka atèna ghulâ. Apa padâ ta' èpangghi, Ma', padâ ta' èpangghi. Mangkana mangkèn nèka èlmo kan ghâmpang, Rè. Om bâdâ omor 7 taon la hafal Qur'an. Bâdâ omor 10 taon la hafal kitab hadis. Ih, bâdâ bânnya'. Bânnya', Bang, bânnya'. Kèng jhâ' bhândhingngaghi bân sè lambâ', Rè. Samangkèn kita hafal Qur'an, 5 taon hafal Qur'an, bânnya', bânnya'. Kèng jhâ' bhândhingngaghi bân Imam Syafi'i. Imam Syafi'i lambâ' 7 taon hafal Qur'an. Kèng lambâ' zamanna zaman bhâghus laghi', Pak. Mangkèn 5 taon hafal Qur'an, mangkèn zamanna rosak, pon rosak. Jhâ' padhâ bân sè lambâ'. Maka ka'dinto kaulâ bân sampèyan parlona marakatè na' poto. La, bhuju' kènto, ma' ngaghi pottra duwâ' wali sadhâjâ. Insyaallah onèng sampèyan, kèto di antarana Kè Mujaddin Bunangka. Kè Sowali, pottrana Kè Jaddin kèto. Wala lellin jâ, Fatihana. Bâdâ polè Kè Malawi, Tambru, Garung, Pèsè. Padâ wali duwâ' kèto. Pottrana duwâ' wali, barokana ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Oh, rè, Ma'. Mangkana rèng seppo kèto kadhâng, Ma', ta' patè pènter, ta' patè tao, kèng abhânta ro mandhi, Ma', mandhi. Kaulâ bân sampèyan, Bu, abhânta cos-cos, molè kaloppaè sè bhânta engko' nèka. Apa sè bhânta engko'? Ta' tao, ta' tao, ta' molè, Bu. Èngghi napa bhunten? Èngghi. Mangkana kaulâ bân sampèyan ngèrèng marakatè na' poto. Conto, nèka kaulâ bân sampèyan malè tèghâl molotan kemudian malè. Èngghi. Iyâ, abit sèdhâ. Allahumma sholli ala Muhammad. Sè nomer duwâ'. È Bhângkalan kèto, Ma'. Bâdâ kèya, bâdâ orèng asmana Abdul Latif. Dul Latep kan, kèng Latep. Dul Latep, èngghi. Ma' Latep. La, Dul Latep kènto, Ma'. Duh. Ma' kasar, kan. Ya, Abdul Latif. Abdul Latif kèto, Ma', kabiyasa'anna majâng ka tasè'. Majâng. Kèng majâng kènto, Ma', ollèna jhuko'. Mon ollè empa', mon ollè lèma', empa' èbâghi ka tatangghâ, sèttong èbhânta ka dâlem. Èparèngaghi ka rajina bân kalowarghâna èdhâ'âr. Mon ollè 10, sanga' èbâghi ka tatangghâ, sèttong èbhânta ka dâlem. Mon ollè 20, 19 èbâghi ka tatangghâ, sèttong èbhânta ka dâlem. Bân arè saka'dinto, Ma'. Èkasadhâka sè laènna, bânnya'an èsadhâka. Sampè' tatangghâna ngoca', "Buh, mon saka'dinto malolo, Ma', kè, bilâ soghiyâ sampèyan." Itu Latep, Ma'. Masya Allah, Ma'. Kalabân barokana bhâghussa kènto, ahli sadhâkana kènto, Ma'. Abdul Latif kènto ngaghungè ana'. Asmana pasèra? Khalil. Sapa Khalil rè, Ma'? Syekhona Khalil Bhângkalan. Sè wali luar biasa. Sèra sè ta' kennal ka Syekhona Khalil. Bahkan cangkolang, ulama Jhâbâ Madhurâ kènto kabânnya'an santrèna Syekhona Khalil. Bânyuanyar tabhâta kènto santrèna Syekhona Khalil. Sèra Syekhona Khalil? Ana' Abdul Latif. Sapa Abdul Latif? Tokang majâr, tokang majâr. Kèng sadhâkana, sadhâkana, tè. Dhâddhi sampèyan mon terro andi' ana' Khalil, coba, coba, tè. Coba. Biyasa mon aghâbây roma, ro bhâi dhukuli, ro kan saarè 150, èngghi. Bâdâ 120, 150. Ollè 150, misalla, 140 bâgi ka tatangghâ, 10 bâgi ka binè. Insyaallah ètampèlè sampèyan. Allahumma sholli ala Muhammad. Huh, rèya, Ma', rèya, Ma'. Mangkana cangkolang, rèng lambâ' tarakat luar biasa, tarakat luar biasa. Mangkana palebur, palebur atarakat kaulâ bân sampèyan. Tarakat cem-macem, macem-macem. Bâdâ tarakat lèbât sadhâka nyatorè. Bâdâ tarakat lèbât mabhâghus atè, itu sè palèng utama, Ma'. Mabhâghus atè makè lebur asadhâka, mon la koca'-ngoca' padâ ta' jhubâ'-jhubâ'. Allahumma sholli ala Muhammad. Maka kaulâ bân sampèyan kèto sè arep kan poto, ampon, tè. Makè ta' soghi abâ', makè ta' tekka hajhât abâ', kor poto tekka hajhât salamet, senneng, senneng, ma' senneng. Mèskèn abâ', rèng towana mèskèn, kèng ana' tekka hajhât kabbhi, senneng ta' senneng? Senneng, senneng, tè. Mangkana ngèrèng kaulâ sareng ajunan, sè kapentèng kaulâ sareng ajunan na' poto kènto, mandhâr padâ molja kabbhi. Amin. Allahumma. Pakajâ pakompak. Amin. Allahumma. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah Muhammadur. Orèng sè po'-ngèmpo' dhunnyana, sè sampè' loppa ka bhâjângnga, ghu'-lagghu' neng è rombonganna Korun, Fir'aun bân èn-laènna. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Muhammadur Rasulullah. Tatapè lamon dhunnyana ghâbây pangowat ibadana, bâkto lèbât neng è tètèna, santa' kadhi angèn topanna. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Muhammadur Rasulullah. Dhunnya bisa nyalaka'aghi, jhughân bisa nyalamettaghi. Kor teppa' sè aghuna'aghi, bhâkal ontong ta' kèra rogi. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Muhammadur Rasulullah. Tapè mon kalèro ajâgâ, palang ongghu neng akhèratta, neng è kobhur karè mellessa, neng hèsaban dhu cè' abiddhâ. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Muhammadur Rasulullah. Allahumma shalli ala Muhammad. Nah, sakonè' aghi' nambâ' makèn dâpa' ka Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ghi' bhuru lè ampon èjellassaghi, Ma'. Sampèyan mon ghi' atanya, "Ma' mabâdâ molod?" Berarti kaulâ bân sampèyan padâ bân sè ngoca', "Ma' bhunga bâdân Muhammad." Sanèka, Ma', ghi? Tao. Sè nomer duwâ', ma' kodhu amolod kaulâ bân sampèyan. Maksodda makè ta' amolod, ma' kodhu bhunga kalabân barokana hadir Nabi Muhammad. Ma' kodhu bhunga, Ma', karna saka'ènto. Kaulâ bân sampèyan ka'ènto, Ma', sadhâjâ ka'ènto barokana Nabi Muhammad, Ma'. Sadhâjâ, sadhâjâ. Nè, jhâ' sakènga Nabi Muhammad ka'dinto ta' mèkkèr kaulâ bân sampèyan, Ma'. Yèktè kaulâ bân sampèyan saarè samalem abhâjâng 50 kalè. Èma'. Jhâ' sakèng kaulâ bân sampèyan, Nabbhi Muhammad ta' mèkkèr ka rèng plakpak, rèya. Yèktè bân arè bân malem kaulâ bân sampèyan abhâjâng 50 kalè. Torè, bâ' mambuwâ rèng plakpak abhâjâng 50 kalè saarè samalem. Bânnè ta' mambu, mencret, mencret. Jangankan nèka 50, tarawih 20 raka'at, sabulân karo bânnya' otangnga kaulâ bân sampèyan, ma'. Èngghi napa bhunten? Tong, nèka, ma'. Dhâddhi cangkolang. Ommat Nabbhi Muhammad nèka, ma'. Cangkolang. Nèka bân ommat laèn-laèn, ma', bhunten. Kènto khusus ommat Nabbhi Muhammad. Ommat Nabbhi Muhammad ka'dinto ibadana sakonè', kèng ghânjhârânna palèng bânnya'. Conto, sampèyan cangkolang, jhâ' sakèngnga kaulâ bân sampèyan abhâjâng 50 raka'at kellar napa bhunten? Ta' kellar. 500 raka'at kellar napa bhunten? Ta' kellar. Coma èdhâbuwâghi, sapa-sapa orèng sè ngajhi neng è sèttong majlis sa'atan sakejjhâ', sa'at ka'dinto bâdâ duwâ' ma'nana. Bâdâ sè adhâbuwâghi sakejjhâ', bâdâ sè adhâbuwâghi sajjhâm. Toju' sajjhâm kaulâ bân sampèyan neng pangajiyân khairun min alfi raka'ah, lebbi bhâghus ètèmbhâng 1000 raka'at. Èma'. Kaulâ bân sampèyan mon abhâjâng 1000 raka'at, ta' mambu 1000 raka'at. Kèng mon toju' neng pangajiyân sajjhâm, mambu ta' mambu? Mambu jhâ' bân roko'. Èngghi napa bhunten? Alhamdulillah. Maka cangkolang, cangkolang. Kaulâ bân sampèyan kèto ma' amal kalakowan dhâmmang kèng ghânjhârânna rajâ. Mangkana èdhâbuwâghi Nabbhi Muhammad kènto ma' èdhâbuwâghi, "Nahnus sabiqunal awwalun." Kita rè engko' bân otang ommat rè kabbhi rè sèttong as-sabiqun. Orèng-orèng sè kaadâ', apa-napa al-akhirun as-sabiqun. Engko' bân bâ'na rè kabbhi al-akhir, orèng-orèng sè dhi-budhi kabbhi. Budhi ka'amma, budhina odi' neng dhunnya. Dhâddhi Muhammad bân ommatta kènto ma' sadhâjâ kènto odi' terakhir. Bilâ? Neng akhir zaman mangkèn nèka. Dhâggi' tingka akhèrat, as-sabiqun. Ommat sè palèng kaadâ' maso' ka sowarghâ. Dhâddhi kaulâ bân sampèyan kènto odi' neng dhunnya palèng akhir, ghu-lagghu tingka sowarghâ palèng ngadâ'. Amin, Allahumma. Mangkèn pertanyaanna, ponapa tojjhuwânna ommat Nabbhi Muhammad nèka ma' sabâ' bun-budi, ma', neng dhunnya, ma'? Ma' èpakon sabâ' neng bun-budi. Ma' ta' sabâ' bun adâ' sabellunna Nabbhi Adam, ma'. Karna Nabbhi Muhammad nèka Sayyidul Anbiya, wa Ajallul Asfiya, wa Akramul Habaib. Palèng moljâna manossa Kanjeng Nabbhi, palèng moljâna utusan Kanjeng Nabbhi, palèng moljâna nabbhi, palèng moljâna makhluk Kanjeng Nabbhi. Ma' èsabâ' bun-budi, ma' ta' sabâ' bun adâ'. Napa? Sèttong alasanna, duwâ' alasanna kèng sèttong sè kabâlâ. Ponapa? Di antarana manfaatta, faidana, anapa ommat Muhammad ka'dinto ma' sabâ' bun-budi? Ma' lèding maso' ka kobhurân, mon èsèksa, ta' bit-abit neng kobhurân. Rèya, ma'. Nèka sè èkapèkkèr bi' Allah bân ommat bân Nabbhi Muhammad. Sampè' urusan kobhurân èpèkkèr bi' Allah, mangkana sabâ' bun-budi, ma'. Alhamdulillah. Mangkana kaulâ bân sampèyan cangkolang-cangkolang, sobung lebbina kaulâ bân sampèyan asokkor dâ' ka Kanjeng Nabbhi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sampè' èdhâbuwâghi, ma', kaulâ serrèng mangatakan ka'dinto, Imam Hasan Al-Basri ka'dinto pernah adhâbu, "Wadidtu law kana li mithlu Uhudin dhahaban la anfaqtuhu li qira'ati maulidin Nabi." Sèngko' terro, jhâ' sakènga andi' emmas saghunong Uhud, dhi' engko' bhâkal aghâbây acara pangajiyân kaangghuy Maulid Nabbhi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Emmas saghunong Uhud, tè. Nèka pangajiyân andi' bârâmpa, rè, ma'? Nèka bhunten. Emmas saghunong Uhud, kaangghuy molod, adâ' lebbina, ma', adâ' lebbina. Mangkana mangkèn nèka molotan, ka'dinto ma' è Jhâbâ molotan, è ka'dinto molotan. Bânnè karo ghun Jhâbâ Madhurâ, ma', sadhunnya amolot mangkèn ka'dinto. Bahkan kaulâ beberapa tahun yang lalu, ka'dinto ka daerah Jember, Sumber Jambè, ka'dinto, Masya Allah, ma', pangajiyânna ka'dinto kol 5 pagi, mara sobbhu rowa. Kaulâ nyonjhâng kol 5 pagi, ra, acarana. Dhâddhi kaulâ dâpa' ka sèng sa' kol 3 sabellun sobbhu. Atanya kaulâ, "Ma' osa kol 5 pagi, ma' ta' kol 7 bhâi?" Bâ, kol 7 acarana tatangghâ sè laèn, ra, itu. Dhâddhi kol 5 bâdâ, kol 7 bâdâ, kol 9 bâdâ, kol 11 bâdâ. Kol terros sampè' kol 10 malem terakhir. Bân arè salana molotan, kan tèghâ mècrèt. Ta' ngakan è roma, ma', èngghi napa bhunten? Allahumma sholli ala Muhammad. Mangkana sobung lebbina kaangghuy molotan ka'dinto, ma'. Alhamdulillah. Anapa? Karna abâ' ka'dinto nyaman, ontong, salamet, barokah Nabbhi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ma', torè, ma', torè, ma'. Jhâ' sakènga abâ' nè, Ngambuwaghi amal. Kaulâ bân sampèyan nèka cèlo' maso' sowarghâ, ma' cèlo', ma'. Ommat lambâ' ka'dinto, ma', bâdâ lambâ' ka'dinto ommat sèttong orèng ka'dinto ibâdâ 600 taon. Ibâdâ 600 taon. Kaulâ bân sampèyan ma' 600 taon, jhâ' sabidhâk kadhâng la matè. 600 taon ibâdâ, sèyang arè sèyang malem, gitu. Ommat lambâ', gitu. Dhâddhi cangkolang, jhâ' sakènga kaulâ bân sampèyan ngambuwaghi abâ', ngambuwaghi amal, sowarghâ rowa maso' bun-budi abâ', tè. Sala kadhâng, tè, è bâkto kasabâ rowa la adân-adân. Paghi' ngoca' sakejjhâ' aghi' èko. Èngghi napa bhunten? Torè, ma', mon ta' kèng ngambuwaghi Nabbhi Muhammad, ghumma' kaulâ bân sampèyan, tè, ghumma'. Mangkana kaulâ bân sampèyan ngambuwaghi Nabbhi Muhammad. Dâ' remma Nabbhi Muhammad ka'dinto ma' èdhâbuwaghi, dhâbuna, "Wallahi la ardha wa wahidun min ummati finnar." Mator Nabbhi Muhammad, "Demi Allah, abdhina ta' ridha." Ta' osa kipas, ta' osa, ta' osa. Arè mon ojhân berarti syahwat santa'. Empon dhika. Ghi' kipas emma. Kaulâ nèka ghi' ngodâ, ma'. Ghi' seggher, yâ. Dhâddhi makè ta' kipasna toron, yâ. Yâ, kè mon ta' èberri' kipas, para' sala ghâllu, ta' iyâ. Allahumma shalli ala Muhammad. Alhamdulillah. Maka coba kompak, alhamdulillah. Terros, terros. Kaulâ koy telpon, Ka', Ma'. Duh. Yâ, iyâ la, Ka'. Parappa'na paju. Mon ta' paju nga'-nganga'an, tuh. Allahumma shalli ala Muhammad. Alhamdulillah. Terros, terros. Hah, nèka, Ma'. Nah, mangkèn pertanyaanna, ca'na Nabbhi Muhammad ka'dinto orèng sè palèng tako' ka Allah, palèng iman ka Allah. Bâh. Nabbhi Muhammad ma' lapar. Kanjeng Nabbhi ka'dinto kadhâng tello arè ta' adhâ'âr. Tello arè ta' adhâ'âr kadhâng. Bâh, dâ' remma ca'na, "Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib." Sapa-sapa orèng sè tako' ka Allah, bi' Allah bhâkal èparèng jhâlân kalowar bân èparèng lancar rejekkèna. Kanjeng Nabbhi ma' ta' ngakan tello arè, can palèng tako' ka Allah. La orèng sè atanya ghâ' rowa berarti ta' tao, alias budhu. Dâ' remma, Ma', sakènto, Ma'. Kanjeng Nabbhi ka'dinto bânnè kèng ta' terro bânnè kèng ta' kasokan, Ma', bânnè kèng ta' kasokan. Bânnè kèng ta' terro sè soghiyâ bhunten. Dâ' remma Kanjeng Nabbhi mèkkèr ommaddhâ. Mon pas Kanjeng Nabbhi soghi, ommaddhâ dâ' remma sè nèrowa dâ' iyâ. Mangkana kèyaè, ma' osa on-laon, Tè. Ah, ngabâs tatangghâna, Ma', ngabâs tatangghâ. Dâ' jhâ' pajhât pasanta' kèyaèna, Tè. Dâ' remma, sakejjhâ' mobil ghântheng, ro. Tatangghâna sè nèrowa tapegghâ, tapegghâ, Tè. Ah, la, Nabbhi Muhammad kan saka'dinto, Ma'. Dâ' remma, mèkkèr ommaddhâ. Mangkana Kanjeng Nabbhi ka'dinto pernah èpatabâr bi' Allah. Dâ' remma dhâbuna Kanjeng Nabbhi, "Arada alayya Rabbi liyaj'ala li batha'a Makkata dhahaban." Engko' lambâ' pernah èpatabâri bi' Allah. Dâ' remma. Ponapa nyamana? Padang pasir Mekkah ka'dinto pernah èpatabâri kaangghuy dhâddhi emmas kaangghuy bâ'na, Muhammad. Bân mon kasokan, padang pasir sa-Mekkah rowa èpadhâddhi emmas, èbâghi ka bâ'na. Mon rèng palappa' èberri' emmas, èkala' apa enjâ'? Ma' emmas, Tè, jhâ' dhibi' èran duwâ' sèket èkala'. Èngghi napa bhunten? Huh, jhâ' karo ghunto sèket duwâ' èkala'. Sowaro èjhuwâl, ah, duwâ' sèket. Èngghi napa bhunten? Kanjeng Nabbhi emmas sa-Mekkah, sa-Mekkah. Kor kasokan bân Muhammad, marè bâghi. Napa dhâbuna Kanjeng Nabbhi? "La ya Rabbi, ampon ya Rabb." Nah, ta' nyaman, ya. Cek, cek. Ya, satu cobaan. "La ya Rabb, ya bhunten ya Rabb. Lakin asyba'u yauman wa aju'u yauma." Ampon, abdhina cokop lapar saarè, kennyang saarè, lapar saarè, kennyang saarè. Arè Kanjeng Nabbhi, Ma'. Torè, Ma', torè, Ma'. Jangankan Nabbhi Muhammad, arè tèngghi ghâllu ka Nabbhi, Ma', Nabbhi Muhammad, Ma'. Ommaddhâ, ommaddhâ, Ma'. Bâdâ sè luar biasa, Ma'. Conto. Bâdâ neng è zaman, ponapa, 800 taon, sèbu, ponapa, taon 800 Hijriyah sakènto, bâdâ ulama asmana Ibnu Hajar Al-Haitami. Sazaman sareng Imam Romli. Kènto padâ ulama fikih, Ma'. Orèng alim luar biasa. Ibnu Hajar kènto, Ma', ulama mèskèn. Imam Romli kènto ulama soghi luar biasa. Dhâddhi sèttong bâkto, rajina kènto duka ka Ibnu Hajar. "Ka', bâ'na ma' cè' mèskènna jhâ' kèyaè. Wah, è Romli ro kèyaè, soghi, bânnya' mobil, binè raddhin, mammas sakabbhi angghuy. Engko' dimma èkowa, Ma'? Mangkana rèng binè nèka mon kodhu apidato, pènterran bân kèyaè, kok. Macettot dâ' iyâ, Ma'. Ollè kaduka ka Ibnu Hajar, "Ka', bâdâ bân kèyaè, ta' bân olama, dimma ma' mèskèn?" Dhâddhi duka, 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 ta' èladân sarè sambu', apa sara? Imam Ibnu Hajar. Dhing marè duka, dhâbu Ibnu Hajar, "Marè, Lè', marè. Sampèyan mon la binè jhijhir, jhâ' labân, Lè', tèghâl neng-enneng sampèyan. Mon èlabân, jhâ' ta' marè, Lè'. La neng-enneng, Lè'." Dhâbuna ghuru majhâdhi abdhina kèsa, Kè Badwi Muslim, dhâbuwâghi, "Mon binè ghighir, angghep radio rosak." Dâ' remma radio rosak, mon jhâ' èraja, jhâ' nèka, jhâ' rajâ, Ma', jhâ' rajâ. Dhâddhi pon torot, pon. Dhâggi' dhing la tadâ' baterè, matè dhibi'. Iyâ. Padâ bân rèng binè', ghighir, ghighir, jhâ' labân, pon. Dhâggi' dhing lesso, ambu dhibi', pon. Dhing lesso, tèdung, pas ka kasor. Kan nyaman nompa'. Iyâ. Allahumma shalli ala Muhammad. Pon, dhâddhi mon duka, duka, duka. Adhâbu Ibnu Hajar, "Lè', torè noro' ghulâ." Ka ka'emma, ka pasar, mellè emmas. Enten. Arè pas èbhâkta ka somor, Ma'. Sareng Ibnu Hajar èbhâkta ka somor. Dâpa' ka somor, adhâbu Ibnu Hajar, "Lè', kassa' ngalla'aghi aèng ngangghuy tèmbhâ." Nyello'aghi aèng, nyello', Ma'. Lagi nyello' kèto, Ma'. Nyangka' ka attas kèto, berrâ'. Adhâbu rajâ, "Berrâ', Ka', angka' paksa." Nyangka' dâpa' ka attas, ponapa? Ternyata bânnè aèng. Napa? Bâto emmas. Kan hajar kèto bâto, bhâsa Arab artèna hajar kèto bâto. Dhâddhi sè bâdâ è, ponapa? È dâlem, napa nyamana? Tèmbhâ kèto bâto emmas sè rajâna, sè nya'-bânnya'na. Sè asalla ghighir ropa aobâ terros 80 dârâjhât, Ma'. Pas malem duka, ma' soghi sampèyan dâ' iyâ. Man rèng binè' mon ghighir-ghighir, bherri' emmas neng-enneng, ro. Duka, duka, duka. Bârâs, wah, wah, maka, ha, ma' soghi sampèyan, ma' lambâ' sampèyan. La, coma Ibnu Hajar pas adhâbu, ponapa dhâbuna? "Lè', ikhtari, pèlè, pèlè. Mèlèya bâto sè ghânèka, napa bâto sè nèka?" Mèlè hajar nèka, napa hajar ghânèka? Mon mèlè hajar ghânèka, kana' bi' sampèyan, soghi sampèyan, kèng tellak bân ghulâ. Mon mèlè ghulâ, torè, odi' bân ghulâ, mèskèn bân ghulâ, buwâng emmas ghânèka. Anèka pas mola, ma' rajina kèto, ma' nyo'on pangapora, ngampel, tè, ngampel nangès, tè. Èbuwâng emmas, èporop, jhâ' lakè alèm, tè. Huh, rè, mangkana sampèyan mon binè ghighir, ghibâ ka somor. Ghibâ ka somor. Iyâ, kor jhâ' nyello' aèng, pagghun aèng, tè. Lah, onta lagi. Allahumma shalli ala Muhammad. Arè, Ma', arè, Ma', arè. Nèka sekelas Ibnu Hajar. Ommaddhâ Nabbhi Muhammad. Ponapa bâto dhâddhi emmas, Ma'? Nèka kan jhâu, Ma', Ibnu Hajar. Nè, nè, bârâmma, nè, bârâmma, nè. Onèng sampèyan, Banyuanyar, Syekh Abdul Hamid, pottrana Syekh Isbat, atarakat 15 taon. È bâkto ollè 15 taon, rajina kèto macco bherrâs. Dhâddhi emmas. Oh, soghi kèto carèta, Ma'. Dhing la ollè 15 taon, apa napa? Napa namanya? Macco bherrâs dhâddhi emmas. Oh, alonca' nyaè kèto ma' ka kèyaè. "Kèyaè, ponapa sampèyan sè atarakat 15 taon nèka toddhuna? Terro emmas sampèyan, terro soghi sampèyan, terro pangkat sampèyan." Duka nyaè. Adhâbu Kè Hamid, "Bâh, enten bânnè ghânèka. Ghulâ tarakat kaangghuy kalowarga, na' poto bân santrè. Pas èbuwâng kèto ma' emmas, ma'." Arèya, ma', mon ommat, ommat, dâ' remma polana dina. Huh, Allahumma shalli ala Muhammad. Mandhâr moghâ kaulâ sareng ajunan padâ molja, salamet bân na' poto è dhunnya sampè' ka akhèrat. Amin, Allahumma amin. Hadirin, para undangan sè èmolja'aghi bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala, mungkin ka'dinto ma' bâng-sombâng sakonè' dâri abdhina, mandhâr manfaatan ghi, ma'. Mandhâr barokah, korang lebbina nyo'on pangapora. Wal afwa minkum. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.